Elmari stuudios on külas meil Hannes Villemson , tere Hannes tere, ! tere-tere ! mina mäletan sind esmalt lapsepõlvest , kui sai vaadatud videofilme ja , ja sa olid Tartu videos ja , ja tõlkisid ja lugesid filme peale . kui palju sa ise mäletad sellest ajast ? noh , mäletan päris hästi , kuna neid filme sai loetud ikka head mitmed aastad ja arvuliselt vist oli üle kolmesaja kokku see oli päris suur töö , tol ajal neid lääne filme meil kinodes vist eriti ei jooksnud ja videolaenutus oli selline üks tunnel valguse poole , kust , kus neid lääne filme nägi ja eks nad olid ilmselt sellised piraatkoopiad , ega ametlikult polnud see asi lubatud , aga tõlgiti nad kõik ära , loeti eesti keeles peale ja siis laenutati inimestele ja see noh , töö oli ka päris suur , kuna film tuli ikka läbi vaadata mitu korda ja segased kohad üles kirjutada , aga siis , nagu me praegu siin sinuga stuudios istume , ka siis stuudios otse peale lugeda terve film järjest , kõrvaklapid peas , ise kuulates , mis inglise või , või saksa või prantsuse keeles seal räägiti , ja kohe automaatselt peale lugeda , nii et see on selline sünkroontõlgi töö , päris , päris , päris raske töö , mida vist iga tõlk ei tee , aga aga noh , jah , oli neid tegijaid teisigi peale minu ette no teie pundist Tartu videost tuntud hääled kindlasti veel Lauri Rõuk ja Endel Valdas ja , ja siis sina , Hannes Villemson , koostöö neid tegite enamasti ühe pundiga ja , ja teie hääled olid tegelikult üle Eesti väga-väga tuntud , lisaks teile ringlesid peale nende eestikeelsete tõlgete veel ka venekeelsed sellised nohusa häälega tõlked , mäletatavasti . aga ma otsisin kusjuures üles Endel Valdase ja Lauri Rõugu ka ja me rääkisime nendega ka ja ja nemad väitsid , et sina olevat tavaliselt valinud endale sellised rohkem sellised nagu väärtfilmid tõlkimiseks . Jah , selline kalduvus mul oli küll , ma päris selliseid tappisid väga , ma , mis filme sai küll ka tehtud , aga , aga kui vähegi võimalik , siis siis ma valisin jah , kas heade näitlejatega või heade režissööride filmid ja ja , ja pigem tegelesin nendega . Endel Valdas ütles , et tema oli selline möllufilmide fänn ja tõlkis enamasti kõiki Schwarzeneggi asju . jah , mina , mina jällegi kus olid seal ütleme , Elizabeth Taylor või , või Paul Newman või Dustin Hoffman , praegu Vanemuises jooksev vihmamees näiteks oli mu üks lemmikfilm ja Rain Man , selle ma tõlkisin tol ajal , jah . Rockid olid ka sinu tehtud , ma mäletan , paljud sellised Sylvester Stallone asjad . no vist jah , Surmarelvad üks-kaks-kolm ja ja siis mis , mis see eestikeelne pealkiri on , see Die Hard uh, . Uh, visa hing . Visa hing , jah , neid ma tõlkisin ka , jah no sinu poolt on mitmed sellised pärlid , ma vähemalt tean , mul on kodus ka videokassettidega kaste mitu-mitu ja ja ma fänn-tõsiselt sinu neid tõlkeid , mis sa omal ajal Tartu videos tegid ja kas sa õppisid seda tõlkimist või , või peale lugemist , seda tõlketööd kuidagi kuskilt ka juurde või , või tuli täiesti niimoodi improviseerimiskujul ? see oli ikka iseõppijana kõik . seda asja ei õpetata ja no ma üritasin olla võimalikult originaalitruu ja täpne ja ja tihtipeale jah pahandati , et, et mis te seal ropendate , aga ma ütlesin , kui originaalis on niimoodi , siis tuleb ka välja öelda , ei saa siin pehmendada ega nunnutada midagi , et seal tuli jah , päris mõningaid originaalsed väljendid , kuna eesti keeles see ropendamissõnavara on üsna piiratud , aga aga inglise keeles oli ta kohati päris mahlakas seal , siis ma mõtlesin ise mingeid termineid seal välja ja panin need paberile kirja , muidugi kui otse meelde ei tule tõlkimise ajal ja siis kasutasin ja noh , ma ei hakka neid konkreetselt siin meenutama praegu .